Merhabalar. CAT Assist programında stil dosyası hazırlama işlemlerini bu videoda gerçekleştireceğiz. Stil çalışması bir imalat aşamasıdır ve pastal çalışmasından önce yapılır. Ve stil dosyası da bir pastal ön hazırlık dosyasıdır. Çalışacağımız modelimizi ekranımıza getirelim. Kalıp çizimi bittikten sonra stil dosyasına geçmeden önce kontrol edilmesi gerekenler vardır. Bunlar simetrilerin açık olması gerekir. Dikiş payları görünür olmalıdır. Yani dikiş payı göster fonksiyonu açık olmalıdır. Kalıp isimleri kontrol edilmelidir. Yüzip ve metin pozisyonları her kalıpta olmalıdır ve kontrol edilmelidir. Çıtlar var ise bunlar kontrol edilmelidir. Pensler var ise bunlar kapalı olmalıdır. Ve serisi kontrol edilmelidir. Tüm bedenlerin serisini şu an görebiliyoruz. Ve ardından kalıp kontrol fonksiyonu seçip ekranda mouse'un orta tuşuna tıklayıp ekranın sol üst köşesinde tamam ifadesini görmemiz gerekir. Tüm bir işlemlerden sonra design kaydet yapıp çalıştığımız modelimizin kaydını bir kez daha yapalım. Şimdi stil dosyasını çalışmaya başlayabiliriz. Stil dosyalarında kumaş türüne göre stil dosyaları hazırlanır. Yani kaç farklı kumaş türü var ise bu da şu anlama gelir. Pastalda o kadar farklı kalıp parçası yerleşecek anlamı taşır. Bizim burada çalıştığımız modelde bir ana kumaş için kalıp parçalarımız var. Tela için var. Bir de hizar kalıbı için stil dosyası hazırlamamız gerekiyor. Yani 3 farklı stil dosyası hazırlayacağız bu model örneği için. Bunun için stil model, stil seç ikonuna basıp işlemlere başlıyoruz. Burada öncelikle stil dosyasının ismini buraya yazıyoruz. Yani çalıştığımız modelin adını öncelikle yazıyoruz. Sonra kısa çizgi ve kumaş koduna ait bir ifade kullanıyoruz. Ana kumaş için K harfini kullanabiliriz. Bu açılan giriş editörü penceresinde açıklama kısmına eğer ki bununla ilgili özel bir ifade kullanılacaksa firmada yazılabilir. Ürünün teknik çizimi buraya eklenebilir. Düzenleye basıp ekle ya da kumaş deseni eklemek istiyorsa ekleyebiliriz. Ardından bu pencereye tamam diyoruz ve devamında hemen stil tanımı fonksiyonuna basıyoruz. Açılan bu pencerede alt bölümde çalıştığımız tüm kalıp parçalarını görüyoruz. Üst bölümde ise şu an ana kumaş stil dosyasını hazırladığımız için alt bölümdeki ana kumaş pastalına yer alacak olan kalıp parçalarını üst bölüme geçirmemiz gerekiyor. Bunun için de o kalıp parçanın üzerine sol tık yapıyoruz. Önden, arka ve kemerden olmak üzere bu kalıp parçaları üst bölüme geçti. Şimdi ise bu üst bölüme geçen kalıp parçanın adetlerini buraya yazmamız gerekir. Ve sağı ve solu varsa da bunları bu şekilde normal ve karşı sütunlarına yazmamız gerekiyor. Şimdi ön beden çarpı 1 yazıyor zaten yanında. Bu bir adet normal kutucuğunda 1 olarak uygundur. Arka beden çarpı 2 normal 1 karşıt 1 olması gerekir. Çünkü sağı ve solu var. Kemerde bir adet olduğu için bu da uygundur. Buna tamam diyebiliriz. Şimdi ana kumaş için stil dosyasını yaptık demek oluyor bu. İkinci stil dosyamız olarak tela'ya ait tela parçası için bir stil dosyamızı hazırlayalım. Stil model, stil seç diyoruz. Buraya da yine modelin adı kısa çizgi tela'nın T'si olmak üzere kodumuzu yazdık. Tamam dedik. Bu pencereye bir şey girmeyeceğim. Tamam dedim. Ardından stil tanımı fonksiyonunu seçiyorum. Bu sefer sadece tela kalıp parçasını üst bölüme göndereceğim. Ve tela zaten bir adet olduğu için de normal kutucuğunda bir
yazması gerekiyor. Ardından da tamam diyorum. Tela için de stil dosyasını hazırladım. Üçüncü olarak da hizar kalıbı için stil dosyası hazırlayacağım. Hizar kalıbı aslında bir kumaş değildir. Ancak bu kalıp da eğer ki boyut değişimine ait özellikle işlemler var ise pastaldan plotter'dan çıktı alınması gerekir. Bu sebepten ötürü buna ait de stil dosyasını hazırlamam çok daha iyi olur. Stil model stil seç diyorum. Bu sefer buraya Hizar'ın H'si olmak üzere kodunu yazıyorum. Yani stil dosyamın ismini bu şekilde yazdım. Tamam dedim. Bu giriş editörü penceresine henüz bir şey girmeyeceğim. Bu yüzden tamam dedim. Daha sonra stil tanımı fonksiyona bastım ve açılan pencerem benim Hizar için stil dosyamın girişi ve sadece Hizar kalıbımı üst bölüme gönderdim. Adet kısmını kontrol ediyorum. Bir zaten otomatik geliyor. Şu an Hizar kalıbı için her bedenden bir adet olacağı için tamamdır diyorum. Buna da tamam dedim. Design kaydet diyeyim. Stil dosyası hazırlama işlemlerim bu model için tamamlanmış oldu.